Apalagi nyang tacaci nyan hamalatul Quran. Termasuk hamalatul Quran nyan adalah ulama. Bahaya ureuëng caci ulama nyan. Sayati zamanun ala ummati yafirruna anil ulama fayabtalihumullahu bi salasi baliyatin. Yarfa'u barakatan fi kasbihim wa yusallitu Allahu alaihim bi sultanin zalim. Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Bala nyang pertama neucabot beureukat bak usaha. Usaha hana beureukat. Bala nyang keudua neujok raja nyang zalim. Bala nyang keulhèe, keluar mereka itu daripada dunia tanpa iman. Nyoe nyang keulhèe nyang bahaya that. Hana beureukat bak usaha, hana masalah, ya seulama udép lam donya. Padub thôn taudép lam donya? 80, 80 hana beureukat. Raja zalim hana masalah cit. Pajan baru tathèe keuzaliman raja geutanyoe? Seulama mantong sehat. Meunyoe ka hana lé sehat, tateupeue raja zalim. Nyan ureuëng nyang ka tuha-tuha uroe nyoe nyang peureulèe bu dubnoe geuh nyan lam siuroe tungkat sikrek ka. Nyan tapeugah geutanyoe zalim pemerintah lewat nyoe. Meuteupeue dah. Zalim pih jeuet, hana pih jeuet, geuh nyan peureulèe bu dubnoe siuroe. Meunyoe ka lewat nyan hana lé tarasa nyang keuzaliman ka keubah. Tapi nyang keulhèe nyang paleng bahaya, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Teubiet dalam donya tanpa iman, alias maté kafé. Ureuëng caci ulama. Meunyoe dalam hadis nyan, yafirru, lari daripada ulama. Apalagi mencaci ulama. Caci ulama berakibat kepada mati dalam keadaan mati kafé. Meunyoe maté kafé bang, kekal dalam neraka jahanam, meusapat ngon kafé-kafé laén. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Ureuëng kafé adalah ureuëng nyang kekal selama-lamanya dalam neraka jahanam. Meunyoe ureuëng Islam, watèe geumaté gobnyan hana seulamat iman, nyan geukheun maté kafé, gabong dalam neraka jahanam. Naudzubillah, hana teungoh-teungoh. Nyang cukup sakét, nyang caci ulama nyan ijih hana fungsi sapeue. TikTok, TikTok droe. Icaci ulama meuteuoh na manfaat keunoe, meuteuoh na manfaat keudeh. Paket-paket droe di meudeh ka hana jitamong péng, ka ipupre paket-paket. Nyoe hana paket-paket droe, nyang caci ulama jih, nyang meudosa jih, nyang peue kheun, nyang na ancaman maté kafé juga jih. Manfaat donya sapeue tan, nyan inan cukup rugoe, bansa mulia. Nyan cukup rugoe bansa mulia. Nyoe hana bak bansa laén. Di Jawa na ureuëng caci-caci ulama gara politik? Tidak ada. Cit khusus bak geutanyoe. Seulama makna nyang caci-caci ulama. Di luwa Aceh hana. Mungken karena awak gob hana mulia nyan pih ho. Tanyoe mulia that. Cukup kurang. Nyan tanyoe bèk ikut-ikutan keunan. Ya. Dan ureuëng nyang tapeugah-peugah nyoe, pih atra nyoe hana ideungoe. Hana ideungoe jih. Ya. Man nyan atra ka biasa, nyang keunong sinut, keubeue tarek ndok. Ka meunan geukheun lé ureuëng tuha awai. Meunyoe keubeue lam blang luwah, pajan teurumpok sinut. Nyang keunong deuet, ureuëng lam meuseujid teubi. Nyang hana jak u meuseujid, pane keunong deuet i luwa jih. Ya, cuman geutanyoe nyoe sebarkan kebaikan. Sebarkan ilmu. Tena ureuëng-ureuëng meunan bèk nyan. Bahaya nyoe, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Apa dikrek bak ujong? Keluar daripada dunia tanpa iman. Nyan ancaman gara-gara caci-caci ulama. Meuseu hana ulama, nyang keujeuet lôn peugah lam mukadimah pidato lôn. Nyan mukadimah pidato thôn 97 lôn cok lom kali nyoe thôn 2022. Nyoe beureukat hana lôn peugah lé mukadimah beureutoe meunan, habéh watée mantong. Tapi dalam mukadimah nyan na ilmu nyang lôn keuneuk titip bak ureuëng. Maka lôn ulang teuma. Islam awai kai idéh. Nyang mé Islam keunoe blah noe laôt, keunoe Aceh soe? Ulama. Meunyoe hana ulama, hana iéleumé keunoe. Meunyoe hana iéleumé, indatu geutanyoe. Agama geutanyoe keu agama indatu mantong. Peue indatu geutanyoe agama Hindu uroe nyoe, ureuëng Aceh uroe nyoe Hindu meunyoe hana ulama. Hana cerita. Dan ulama nyan adalah pewaris Nabi. Al ulama'u habibullah walau kana fasiqan. Ulama itu adalah al alim habibullah walau kana fasiqan. Ureuëng nyang alim nyan geunaséh Allah walau fasik geuh. Ikheun lé awak caci, ilôn nyang kucaci nyan kon ulama, nyang kucaci lé lôn kon ulama nyan, Belanda nyan, kaplat nyan, PKI nyan, haram jadah nyan. Ya, ikheun lé ureuëng. Kai peunafi lom nyan kon ulama. Saban lagée ureuëng peugah meunoe, ilôn hana kamupat, nyoe nyang ka kupeugah nyoe kon kamupat. Dua ga desya geuh. Dosa mupat tiga, dosa geuh peunafi nyang upat tiga tu. Nyoe lagée nyan deh. Kiban definisi alim. Kalon kepada definisi. Bagaimana yang dikatakan dengan alim? Ulama itu jamak daripada kata-kata alim. Nyang alim nyan tunggal, mufrad. Orang, satu orang yang berilmu. Ulama adalah kumpulan orang-orang yang berilmu. Yang dipeugah lé Nabi, "Al ulama'u warasatul anbiya." Ulama itu pewaris para nabi. Peue nyang geuwaris? Nyan syariat dan ilmu. Meunyoe hana ulama, han trok iéleumé bak geutanyoe. Meunyoe hana iéleumé bak geutanyoe, han sah taturi seumayang, han sah taseumayang, han sah taibadat, han sah tameunikah, ma kheueh han sah geumeunikah. Ya, di kubuah abang meunan ka hia ka jameun meucu, ngon lakée meu'ah. Meunyoe hana sah iéleumé ulama, kan han sah geumeunikah ma ngon yah teuh. Man meuseu ma ngon ayah geutanyoe hana sah geumeunikah geutanyoe nyoe soe? Bajeueng geutanyoe bukon? Bajeueng kan? Bajeuenglah kita. Kalau ayah dan ibu kita tidak sah nikah, kita ini adalah anak-anak bajang. Aneuk meulinteung aleue geutanyoe nyoe. Saban geutanyoe nyoe lagée aneuk meunoe, kadang meunoe jameun ureuëng na mak bagat mita-mita teumpok dikeue moh meurumpok ngon Beulanda. Rumoh ureuëng jameun nyan ka le muteun, teungku, bagat mita-mita teumpok nyang likot moh geuh meurumpok ngon Beulanda jameun. Lahé teuk jih. Kadang.